أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إذا أحب الله العبد نادى جبريل». Аллагьасе цо лагъ вокьараб мехалъ, Аллагьас ахӀула Жибриласде: «إن الله يحب فلانا فأحببه». ХӀакълъунго Аллагьасе цо пуланав чи вокьулев вугин, гьев чи дуеги вокьайин. فيحبه جبريل, гьанже гъов вокьула Жибриласе. Гьанже ахӀула Жибрилас зобалалъул агьлуялъе: «Аллагьасе пуланав чи вокьулев вугин, гьев чи нужееги вокьайин». Гьеб мехалъ вокьула зобалалъулги агьлуялъе. ثم يوضع له القبول في الأرض, цинги хадуб ракьалда вугезеги вокьула гъов чи. Ракьалда кинавгӀаги чи, гӀадамазе вокьизе кканани, цин Аллагьасе вокьизе ккола. Аллагьасе вокьун гурого, гӀадамазе чи вокьуларо. Гьанже Аллагьасе чи кида вокьулев, Аллагьасе кинаб гӀамалалъун чи вокьулевин абунани, гьелда хурхун гӀемерал Къуръаналъул аяталги руго, гӀемерал цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀадисалги руго, гьадинав лагъ Аллагьасе вокьулин, гьадинаб гӀамалалъул лагъ Аллагьасе вокьулин абун. Гьединал аятасан цо аят ккола, Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يحب المقسطين». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасе рокьула ритӀухъал, гӀадлиял гӀадамал. Гьелъул хӀакъалъулъ бицине бокьун буго къаси, щайгурелъул нилъер заманалъул унтараб суалги буго гьеб ритӀухълъи. Къойидаса къойида ахир заман гӀемерлъанагӀан гӀадамазда гьоркьоб гьеб зулмуги, ритӀухълъиги, зулмуги гӀемерлъулеб буго, ритӀухълъиги дагьлъулеб буго. Гьединго Къуръаналъул аят буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقسطوا إن الله يحب المقسطين». Нуж рукӀа ритӀухъаллъун, нужеца ритӀухълъи цӀуне, нуж гӀадиллъи цӀуне нужеца, хӀакълъунго Аллагьасе рокьула ритӀухъал гӀадамал. Гьединго буго цоги Къуръаналъул аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط». ХитӀаб гьабулеб буго Аллагьас: «Ле, Аллагьасде иман лъурал гӀадамал, нуж рукӀа», къаввамин абураб рагӀиялъул магӀна, къаиминги бугоха, къавваминги, къаввамин абураб мехалъ гьелъул магӀна ккола дагьабги гьаб язык хал гьабунха, мацӀ хал гьабун, грамматика хал гьабун, гъолъ магӀна дагьабги щула гьабула, дагьабги магӀна къвакӀизабула. Нуж рукӀа кидаго сундулъго ритӀухъаллъун абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Ай, гьабулеб хӀукмуялъулъ букӀа. Цинги цоцазда гьоркьор рукӀа, бицунеб каламалъулъ букӀа, цинги сифат гьабиялъулъ, цо чиясе къимат кьеялъулъ, хасго гьаб ахир заманда интернеталда букӀунеб кинеги, сундулъго нуж ритӀухъал рукӀайин абун Аллагьас нилъеде хитӀаб гьабулеб буго, хас гьабун иман лъурал гӀадамазде. Гьединго буго цоги Къуръаналъул аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا وهو أقرب للتقوى. Аллагьас абулеб буго, хитӀаб гьабун аварагасдеги, цинги нилъер умматалдегиха: «Ворилаха нуж, цинги цоцазда гьоркьоб тушманлъи бугин абун, пуланав чияс дуе зарал гьабунин абун, гьелъ нуж рачунгел, гьелъ нуж тӀамугейила цоцазда аскӀо ритӀухълъи гьечӀеллъун рукӀине». Цинги чи мисалалъе ритӀухъаллъун вукӀуна. ХӀукму къотӀиялъулъги вукӀуна чи ритӀухъаллъун, гьабулеб гӀамал цинги къимат кьей, сифат гьабиялъулъги вукӀуна ритӀухъав чи, цо жиндиего ирга щвезегӀан. Пуланав чияс жиндие зарал гьабун батани, уже гьас мацӀ биччан тола. Даже жеги гьабулеб хӀукмугицин цо хисе бегьула, гьав чияс жиндие зарал гьабунин жиндир заманалъилан абун. Жиндаги асдаги гьоркьоб тушманлъи бугин абун. Гьелъ хитӀаб гьабулеб буго аварагасдаги цинги нилъедаги: «Ворилаха нуж, нужеда гьоркьоб ккараб тушманлъиялъ, цоцадехун бугеб рокьукълъиялъ нуж рачунгейила, нуж тӀамугейила ритӀухълъи гьечӀолъиялде, гӀадиллъи гьечӀолъиялде. Нуж рукӀайила гӀадилал», абун Аллагьас цинги нилъеда Къуръаналда амру гьабулеб буго. Цинги ццин бахараб мехалъги, разияб мехалъги чиясул цо букӀине ккола. КӀиябго рахъалъ чияс гӀадиллъи цӀунизе ккола. Ва хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Саласун мунжиятун». Лъабго жо бугила инсан хвасар гьавулеб жо. «Хашятуллагьи тагӀала фи сирри вал гӀаланияти». Живго цохӀо вугеб мехалъги, гӀадамазда гьоркьов вугеб мехалъги, Аллагьасукьа хӀинкъи. ГӀадамазда гьоркьов вугеб мехалъ, мисалалъе, гьабулареб мунагь, щайгурелъул гӀадамазда бихьулеб бугелъул, гьабулареб гӀасилъи, щайгурелъул гӀадамазда тӀатунеб бугелъул, мунго цохӀого дудаго хутӀараб мехалъги гьабичӀого тей, щайгурелъул Аллагьасда вихьулев вугелъул. Гьеб цо. КӀиабилеб: «Вал гӀадлу фир рида вал гъадаби». Ццин бахараб мехалъги, рази вугеб мехалъги, батӀалъи гьечӀого кидаго гӀадилав ритӀухъав вукӀине. Лъабабилебги абулеб буго аварагас: «Вал къасду фил факъри вал гъина». Жив бечелъараб мехалъги, жив мискинлъараб мехалъги кидаго гьоркьохъеб хӀал цӀуне. Чанги букӀунелъулха. Цо ресалда вукӀинчӀев чи ресалде вахана, тӀуванго хисула гӀадан. Гьедин гьабичӀого гьоркьохъеб хӀал цӀунейила мискинлъананиги, бечелъананиги батӀалъи гьечӀого. Гьелъ нилъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ахӀулел руго, кинабгӀаги хӀалалъулъ разияв рукӀа, цинги ццин бахараб заман букӀа, дур тушман вукӀа, тушман гурев, гӀагарав вукӀа, кидаго сундулъго ритӀухъалъун рукӀине. Цинги ритӀухъаллъун рукӀунел чагӀи нилъеда лъала, хасго нилъер заманалъ къанагӀатаб жо букӀингун цадахъ цо ритӀухъав чи вугин абун халкъалда гьоркьоб цӀар букӀуна тӀибитӀун, гьав чи ритӀухъав чи вугин. Цинги гьас букӀине кколеб къагӀидаялъ жинди-жиндир жоялъе жиндир къимат кьолин абун. Гьеб жо ккола гъоб ритӀухълъи. Гъоб цинги, мисалалъе, инсаф, жинца кколеб жоялъе кколеб къимат кьей, гӀадиллъи, ритӀухълъи, гьеб киналго цохӀо магӀна гӀагарал рагӀаби руго гьел, гьеб киналдего нилъ ахӀулел руго, цинги гьеб жиндилъ бугеб гӀамал Аллагьасе бокьулеб гӀамал буго, Аллагьасе бокьулеб букӀиналъ нилъее гъов чиги вокьула. Гъов чи вокьизе рес букӀунаро гӀадилав ритӀухъав чиха Аллагьасе вокьичӀегӀан заманалъ. Аллагьасе вокьулев вукӀиналъго нилъеги гъов вокьулев. Гьанже дуниялалъул рокъов нилъее гъов вокьулев киниги гъав ритӀухъав чиха, гӀадиллъи цӀунулев чи. Къиямасеб къоялъги Аллагьасда аскӀов гьагъадинав ритӀухъав чиясул хасаб даража буго, хасаб макъам буго Аллагьас гъосие хӀадур гьабураб. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Иннал мукъситӀина гӀиндаллагьи гӀала манабира мин нур». ХӀакълъунго ритӀухъал гӀадилал чагӀазейила къиямасеб къоялъ Аллагьасда аскӀов рукӀине ругила нуралъул минбарал. Гъолъул магӀна ккола, цогидаздасан жиндир макъам тӀокӀаб букӀин, цогидаздасан жиндир макъам тӀадегӀанаб букӀин бихьизабулеб, бицунеб гӀаламат букӀине бугила ритӀухъал чагӀазе къиямасеб къоялъ. Гьанже кинал ритӀухъал чагӀи? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Аллазина ягӀдилуна фи хӀукмигьим ва агьлигьим ва ма валу». Гьел ритӀухъал чагӀиги ругила, жодоца гӀадиллъи, ритӀухълъи цӀунулел гьабулеб хӀукмуялъулъ, гьеб ритӀухълъи гӀадиллъи цӀунулеб жидер агьлуялъулъ, чӀужуялда аскӀо, чӀужу кӀиго йигони кӀияздаго гьоркьоб, лъималазда жаниб, хӀатта лъимал жанигицинха. Щайгурелъул нилъеда шаргӀалъ нилъ ахӀулел руго, лъималгицин рес бугеб къадаралъ цоцаздасан тӀокӀ гьаричӀого ращад гьаризе. Гъозухъун гьабулеб каламалъулъ, гъозухъун цинги нилъер букӀунеб гьикъа-бакъи гьелъулъгицин, доб дуниялалъул кьолеб боцӀи гъолъулго бицинчӀогоха. Гъозухъун эбел-инсул букӀунеб цинги отношение гьелъулъгицин нилъ ритӀухъал рукӀине ахӀулел руго, гьелъулъги. Хадуб абулеб буго аварагас: «Ва ма валу». Жинца кинабгӀаги тӀад вилаят гьабураб бакӀалдаги, жинца вилаят, мисалалъе, росдал имам ватананиги, росдал цинги бегавул ватананиги, рукъалъул бетӀер, рукъалъул рос ватананиги, пуланаб ишалъул начальник, хъулухъалъул, жинда церехъ ругел хӀалтӀухъабазе, сундулъго ритӀухъал чагӀазе аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къиямасеб къоялъ рукӀине ругила нуралъул минбарал, гьелдалъун Аллагьас бичӀчӀизабулебха, гьагъал чагӀазул макъам тӀадегӀанаб букӀин Аллагьасда аскӀо. Нилъеца къаси гӀезегӀан мисал рачине руго. Аварагасан байбихьун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нилъеде щвезегӀан гьаб нилъ исламалъ кин ахӀулел ругел ритӀухълъи цӀунизе? Жиго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин цӀунулеб букӀарабали? Гьеб ритӀухълъи цӀун нилъер гьаб диналъул цо хаслъи ккола гьеб. ГьечӀого жиб гӀолареб, иманалда жиб хурхараб. Бухарияс бицараб хӀадисалда, тӀоцебе байбихьизин аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Бухарияс бицараб хӀадисалда бачӀун буго, аварагасул лъади ГӀаишатица, радияллагьу гӀангьа, бицанила, цо нухалъ къурайшиязда цӀакъ ургъел кканила. Гъозул къурайшиязул Махзумият абулеб цинги тухум-кьибилалъул гӀаданалъ цо жоги бикъун, жо бикъараб мехалъ, шаргӀалда хӀукму бугелъул квер къотӀизе. Гьанже гъоб квер къотӀараб мехалъ, гьаб къурайшиязул квер къотӀарай гӀаданилан абун, жал халкъалда гьоркьор сури, халкъалда гьоркьор жал цинги хӀакъирлъи, инжитлъи, гьеб цӀар тӀаде щвечӀого букӀине бокьун, гъоз цӀакъ ургъел кканила гъозда. Гъол данделъанила, гъозул пикру кканила аварагасухъе щивнигӀаги витӀизе, гьаризе аварагасда, абизе аварагасда, гьеб квер къотӀугейин, цинги гьеб жо, гьеб намус нич нижде тӀаде цӀагейин абун. Щив витӀилев аварагасухъе, лъида кӀолеб аварагасда гьеб жо абизе, шаргӀалъул гьабизе кколеб гӀадул гьабичӀого тейила абун, гьазда ракӀалде кканила, жив аварагасе кутакалда гъоркьулев вукӀарав сахӀабияв вуго, Усамат бину Зайд абулев сахӀабияв, гьитӀинав гӀолохъанчи вукӀана, 18 сон барав чи. Гьев Усамат витӀизе ракӀалде кканила аварагасухъе, аварагасда абизе, гьаризе, гьей гӀаданалъул квер къотӀугейин абун. Анила Усамат аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кинабго жо аварагасда бицараб мехалъ, аварагас цинги бахун абулеб буго: «أتشفع في حد من حدود الله؟» Ле, Усамат, мун дила дихъе, Аллагьас Къуръаналдаго гьеб жо бикъараб мехалъ квер къотӀилан абун амру гьабураб гьеб хӀад, гьеб гӀадлу гьабугейин жиндихъ вачӀунев вугев. Ццин бахун кӀалъалев вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ЦохӀо гъосда абун течӀого, аварагас асхӀабзабиги данде гьарун, гьазул жамагӀатги данде гьабун, тӀадеги вахъун, хутӀба-вагӀза гьабулеб буго аварагас, гьадинаб хӀадис бицунеб буго гъос. «إنما أهلك الذين قبلكم». Нужеда церехун рукӀарал гӀадамал, нужеда церехун рукӀарал умматал гьалаг гьаруралго, гьел сунцадила гьалаг гьарурал абулеб буго аварагас: «أنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه». Дол церехун рукӀарал умматазул чагӀаз, гъоз цо чи, цо хирияв, нахъасан гӀагарлъиги бугев, яги жиндир гӀарац-боцӀиги бугев гъодинав чияс цо жо бикъараб мехалъ, гъоз гъов живго толаанила, гъосие кколебщиниги гӀадлу гьабулароанила. «وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد». Амма цо загӀипав, нахъасан чӀезе гӀагарлъиги гьечӀев, цин жинде гӀарацги гьечӀев, цо гӀадамазда гьоркьов жо хӀаларев гъодинав чияс бикъанани, гъосесин кколеб гӀадлу гьабулаанила гьас жо бикъанин абун. Гьеле гьединаб жоялъ гьалаг гьарунила церехунисел умматал абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хадув гьедулев гъов: «وأيم الله لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها». Аллагьас гӀагила, МухӀаммадил яс ФатӀиматица, ай жиндир ясалъ бикъун букӀаранани гьеб нужеца абулеб жо, дица Аллагьас гӀаги гьелъул квер къотӀизе букӀана. Гьале гьадинаб кьварараб къагӀидаялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бачӀинахъе гъучӀезабуна. Гьеб ритӀухълъи цинги чи вихьун, нилъеца абухъе, магӀарулаз абу, чи вихьун, чухъа вихьун гьединаб жо букӀунареблъи. Гьедина авараг, гьеб нужеца абулеб жо дир ясалъ бикъун букӀарабани, Аллагьас гӀаги дица гьелъул квер къотӀизе букӀанин абун. Жакъа нилъер заманалъулъ гьечӀищха хӀакъикъаталда гӀемераб унтараб, цинги нужеда лъалеб бачӀунебиха, нижехъе имамзабазухъе гӀодинал гӀемер рачӀуна, суал гӀемер рачӀуна, цинги гӀарзал. Гьаб жакъа нилъер заманаялъул судазги, судьябизги ришваталги росун, мекъав вергьизавун, цинги витӀарав къезавун, цоясул гуреб жо гъосие чӀезабун, асул жо цинги гъосул гуреблъун бихьизабун. Гъо жо буго исламалъул жиндилъ рухӀияб загӀиплъи чиясул. Гъо буго доба дуниялда букӀунелъул ургъунгутӀу чи. ГӀиси-бикъинал цинги гӀарцазе гӀоло ришваталги росун, гьеб жо бергьинаби, гьеб нилъер заманалъ тӀибитӀараб унти буго хӀакъикъаталдаги. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъодинаб мисал жинца бихьизабидал, аварагасул мисалда нахъ рилълъарал асхӀабзабиги батӀаго гъодаса нахъе ккарал рукӀинчӀо гьеб мисалалъулъ. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив халифалъун вугеб заманалъ, цо гӀарабазул церехъабазул цояс ислам босанила. Исламги босун вачӀун вуго хӀаж гьабизе. ХӀаж гьабулев чи КагӀба рукъ сверухъ тӀаваф гьабулаго, гъосда нахъасан вачӀунев цо гьадинго гӀадатияв чияс гъосул ретӀелалда тӀад хӀетӀе чӀолеб буго. Доба хӀежалда гъодин гӀемер кколелъулха, я хӀетӀе чӀола тӀад, я цоцазул хӀатӀал мерхьула тӀаваф гьабулаго, гъодин кканила асухъаги. Гьанже гьав гӀарабазул цевехъан, пуланаб къавмалъул сайид цевехъан вугелъул, гьав гӀадатияв чияс жинда ретӀелалда гурдеялда хӀетӀе чӀанин абун, ас нахъеги вуссун, лъикӀаб хӀалалъул мат хъат банила асда, гьав гӀадатияв чиясда. Гьеб мехалъ гъов чи унев вуго муъминзабазул амир ГӀумар асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьу: «Я муъминзабазул амир, дида гьадинги-гьадинги гьурмалъ хъатги бана пуланав чияс, дица гъов ургъунги гьабун букӀинчӀо, дихъа гьадинго лъачӀого ккараб букӀана», – абун гӀарзалъ вачӀанила ГӀумар асхӀабасухъе. ГӀумар асхӀабас ахӀулев вуго дов чи, асда хъат кьабарав чи. Довги ахӀун, гьав жинда кьабарасда абулеб буго, гьадаб дуда кьабараб къагӀидалъ асдаги кьабила абун. Гьеб мехалъ гъов, ас гӀажаиблъи гьабулеб буго гъов чиясха. Ва живги эвги ващадавищила вукӀунев, живусинги пуланаб къавмалъул сайид цевехъан вугила жив, гьевги живги ващадавищила вукӀунев, жинда эс хъат кьабизе кканани абун. ГӀумар асхӀабас абулеб, радияллагьу гӀангьу: «НагӀам, ал-исламу савва байнакума». Гьедин буго, нуж кӀиябго ращада руго, исламалъ нужеда гьоркьоб ращалъи цӀунун бугин абун. Гьединаб къагӀидаялъ ГӀумарицаги гьабуна, гьединго цоги-цогидал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, халифабазги гьабуна. Цоги мисал бачине бокьун буго, цӀакъасинги диргоги ракӀалъе асар гьабураб, ГӀали асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, жиб ккараб. Гьабги ккола ГӀали асхӀаб халифалъун вугеб заман. Цо къоялъ чутӀа рекӀун унев ГӀали асхӀабасул гӀодоб бортулеб буго доб цебе кколеб къолден чутӀаса. Нахъасан вачӀунев вукӀарав жугьутӀас гъоб жиндиего босулеб буго. Гьанже гъоб лъарав ГӀали асхӀабас цадахъ батичӀелъул гъаб рокъове щвараб мехалъ, гӀарз бахъулеб буго къазиясухъе, хӀукму къотӀулев судиясухъеха, жиндир пуланаб къолден жугьутӀас ккун чӀезабун буго, жиндир жо бугин абун. Гьанже ахӀулев вуго къазияс ГӀалиги, цинги гъов жугьутӀавги хӀукму къотӀизе. Гьикъулеб буго тӀоцебе, ГӀали вугелъулха дагӀба балев жиндир бугин абун. Гьаб жо дур бугищ, дур батани дур алъе нугӀзар ругищин абун цӀехолеб буго ГӀалида. Гьаб ккола ГӀали халифалъун вугеб заман. ГӀалица абулеб буго, гьеб дир ккола, гьеб жугьутӀасулги гуро гьеб. ЦӀехолеб буго жугьутӀасда, гьаб дурищ кколеб, ГӀалийищ кколеб? ЖугьутӀасги абулеб буго, гьеб гуро, гьеб дир ккола, ГӀалил гуро гьеб. Гьанже ГӀалида цӀехараб мехалъ дун нугӀзар ругищин абун, ГӀалица абулеб руго, ругила дир нугӀзал, жиндир вас вугила ХӀусайн. Гьанже шаргӀалда букӀунаха, инсул васасеги, цинги васасул инсуеги пайдаялъе нугӀлъи къабул гьабуларо. Къазияс абулеб буго, гьеб дур нугӀ нугӀлъун чӀолароха бакӀалда. ХӀукму къотӀулеб буго, палхӀасил, гьагъаб къолден бугин жугьутӀасулин абун. Гьанже гӀенекке гьаниб кколеб буго хӀикматаб жо. ХӀукмуги къотӀун, гъоб къолденги жугьутӀасехъе кьун хадусала, жугьутӀас абулеб буго: Муъминзабазул амир, гьеб тӀибитӀинаб пост гуро, хъулухъ гуро, муъминзабазул амир, тӀолабго бусурбабазул цевехъанлъун вукӀин чи. ЖугьутӀас абулеб буго, муъминзабазул амир дунгун цадахъ вачӀунев вуго хӀукму къотӀизе бусурбабазул къазиясухъе. Бусурбабазул къазияс хӀукму къотӀулеб буго дие пайдаялъе муъминзабазул амирги къезавун. Гьанже абулеб жугьутӀас: Аллагьас хӀагила, я амирал муъминин ГӀалиха, гьаб къолден дур бугила. Мун чутӀа рекӀун унеб мехалъ гъоркье бортараб дица диего босараб. Хадуб гьел рагӀабиги абун, гъо жугьутӀас шагьадат битӀулеб буго: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва анна МухӀаммадан расулуллагь». Ислам босулеб буго жугьутӀас. Гьагъаб исламалъул жаниб бугеб рацӀцӀалъи, ритӀухълъи бихьунха. Гъос абичӀищха, муъминзабазул амир унев вугила хӀукму къотӀизе бусурбабазул къазиясухъе. Бусурбабазул къазияс дие пайдаялъе, жугьутӀасе пайдаялъе хӀукму къотӀулеб бугила жидерго амирги къезавун. Гьагъаб ритӀухълъиялъ асир гьавурав, гъолъ жиндие хӀал щварав жугьутӀас ислам босулеб буго. Ислам босиялдаса гъов вохиялъул кутакалъ ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гъоб къолден жугьутӀас жиндиего толеб буго. Гьадинал мисалаздалъун цинги бачӀана нилъехъе ислам, диналъул вацал. Аллагьасе гьедигӀанги цӀакъ кутакалда бокьула гьаб ритӀухълъи, гӀадиллъи. ТӀахьазда букӀунаха: «إن الله ينصر الدولة العادلة وإن كانت كافرة». ХӀакълъунго Аллагьас дила жинца квер бакъулила гӀадилаб, жинда жаниб ритӀухълъи бугеб хӀукуматалъе, кигӀан гъуб капураб батананиги. «ولا ينصر الدولة الظالمة وإن كانت مؤمنة». Амма жинца жинда жаниб зулму бугеб, тӀадругез гъоркьругезда зулму гьабулеб, халкъазда цоцазда гьоркьоб зулму бугеб гъодинаб хӀукуматалъе Аллагьас квер бакъуларо, кигӀанго гъол бусурбабазул хӀукумат батананиги. Нилъеда тарихалъ бицун лъала, доб цо нухалъ Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, ФиргӀавнидасан гӀарз бахъулеб буго БетӀергьанасде: «Я БетӀергьан, дила гьав, цинги ФиргӀавнил куфруги, цинги ФиргӀавница хадуб гӀадамазул ФиргӀавн гьоркьов ккун гъоз Аллагь къабул гьавунгутӀиги, гъос гьаб халкъ гуккулеб букӀинги», гӀарз бахъулеб буго БетӀергьанасде, гьав чи гьалаг гьавила абун. Аллагьас вахӀю гьабулеб буго Муса аварагасде: «Муса, жиндиела ФиргӀавнил куфруялъул зарал гьечӀила кигӀан дагьабниги. Амма гьесул хӀукуматалда жаниб бугеб ритӀухълъиялъ жиндир махлукъ, жиндир лагъзадерие пайда бугила». Гьедин абуна, вахӀю гьабуна Аллагьас Мусаде. Гьанже гъодоса хадусала байбихьана ФиргӀавница, заманги ун байбихьана гъос уже халкъалда зулму гьабизе. Гьеб мехалъ нилъеда лъала ТӀадегӀанав Аллагьас Мусада хадув унев вукӀарав ФиргӀавн доб ралъдалъеги вачун, данде ралъадги биччан гъанкъизавуна. Гъос зулму байбихьидал. Гъос зулму гьабизегӀан цебехун, ритӀухълъи бугегӀан заман кигӀан кафурав вукӀананиги, ФиргӀавние зарал гьабичӀо БетӀергьан Аллагьас. Цинги гьедигӀанги Аллагьасе бокьулеб жо буго гьеб ритӀухълъи, хӀатта жиб кигӀанго бусурманчи гурев чиясул бугонаниги, хӀатта жеги-жоги гьеб ритӀухълъиялъул рахъалъ БетӀергьан Аллагь кумекалъе чӀварав вуго капурчиясе. ГьенекӀ гьадинаб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «دعوة المظلوم ليس بينها وبين الله حجاب». Дов жинда зулму гьабурав чиясул дугӀаялдаги Аллагьасдаги гьоркьоб парда букӀунарила. ГӀалимзабаз шархӀ гьабулеб буго хӀадисалъе, ва жинда зулму гьабурав чи кафурчи ватананиги. Жинда зулму гьабурав чи кафурчи ватананиги, гъос дугӀа гьабураб мехалъ, гъосул дугӀаялъ Аллагьас бусурбанчи гьалаг гьавизе рес бугила. Парда букӀунарила Аллагьасдаги гьоркьоб дугӀаялъулъ. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьеб зулму абураб жо сундалъун батананигиха. Гьабулеб хӀукмуялъулъ бата, жакъа нилъ цинги цоцазул мадугьалзаби рукӀуна. Мадугьалзаби рукӀуна нилъ росабазда гьоркьор, мадугьалзаби рукӀуна цинги район гьоркьоб ккун. Кинанса батананиги, гьаб зулму абураб жо кутакалда Аллагьасда рихараб жо буго. Нилъеца мисал бачараб къагӀидаялъ хӀадис бачараб киниги, кигӀанго жинде гӀасияв капурчи вугонанигицин Аллагьас, гьав капурчиясулги дугӀа къабул гьабула жинда зулму гьабураб мехалъ. Гьедин бугеб мехалъ гьелъул, гьеб гьедин бугелъул, цинги бусурбанчияс бусурбанчиясда зулму гьабураб мехалъ, жакъа нилъ гуккун рукӀуна, щибниги нилъеда бихьулев гьечӀин абун. Нилъеда гъоб чанги бихьичӀоги ккола. БихьичӀого хутӀун батани, доба гьабизе тарабги Аллагьас чанги букӀуна жо. Гьаб жакъа бусурбабазда гьоркьоб нилъеца цинги чанги бакӀалда гьаб мисал бачунеб жо бугоха. Гьадаб Россиялдасан, доба центр Москваялдасан бусурбабазилан бичарал цинги льготабиги, хутӀа-хутӀарал санагӀалъабиги, бигьалъабиги гьадаб хӀукуматалъ нилъерго на месте гьанир ругел чиновниказ чан жо нилъее зарал гьабураб? Нилъер бусурбабаз бусурбабазе. Цин кинабго жо батӀаго къо цӀан, сагӀат цӀан букӀунаро. Гъодинал чагӀаздаги бихьула, бихьизеги бихьана. БихьичӀого хутӀараб жеги добаги бихьизеги буго. Гьанже хадуб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «عجب ربنا من أقوام يقادون إلى الجنة في السلاسل». Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъер БетӀергьан Аллагьасила гӀажаиблъи гьабулеб бугила цо къавмалдаса, цо гӀадамаздасан, жал алжаналъуре рачунел рахсаздаги ран. Гьезда гӀажаиблъи гьабулеб бугила Аллагьас, абулеб буго аварагас хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щиб гьанже гъолъул магӀна? Дол Бусурбабаз асир гьарурал гӀадамал, гъол рукӀунелъулха рахсаздаги ран асирзаби. Рахсаздаги ран гъол рачун арал асирзаби. Гьанже бусурбабаз гъозул асирлъуда, пленалда ругегӀан заманалъ, гъозехун гьабураб лъикӀаб гӀамал-тӀабигӀаталъ, гъозехун бихьизабураб исламалъул берцинлъи, рацӀцӀалъиялъ, гьанже цинги гъол капурзабаз исламги босун, гъол чи инарищха алжаналде ислам босараб мехалъ, гьелда гӀажаиблъи гьабулеб бугилан нилъер БетӀергьан Аллагьасин абулеб буго аварагас хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьанже гьелъие цо мисалал рачизе рокьул руго, хӀикматалъул гӀажаибал мисалал руго. ТӀоцебесеб мисал гьаб ккола ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз абулев, щу абулев халифа абула гьасда. Нилъер халифаби рукӀана Абу Бакар, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали, цинги вукӀана ХӀасан, цо хасаб заманалъ, цинги гъолда хадусев кколаан ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз. Гьав ккола ГӀумар асхӀабасул васасул ясалъул вас. Гьав чи вуго анлъабилев халифайилан абун, ритӀухъав халифа абула асда. Тарихалда жанив машгьурав чи вуго гьав, цохӀого цо бусурбабазда гьоркьов гуревги, гьав чи капурзабазда гьоркьовгицин машгьурав чи вуго, ритӀухъав халифайилан абун. Гьасул ритӀухълъиялъул цо мисал бачун тезе гьаб нилъер къиса бициналде цебеха. ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз ритӀухълъи. Асул заманалда закат кьезе чи хутӀун вукӀинчӀо. ГьедигӀанги гьас хӀалтӀи гьабун, гӀадамаз закатги кьезабун, цинги гъо закаталъе мустахӀикъал чагӀиги балагьун, закат кьезе мустахӀикъав чи вукӀинчӀо асул заманалъ, гьав халифалъун вугеб мехалъ. Гьав халифалъун ккезегӀан заманалъ бицун буго жанисан цӀурав, цо берцинаб куц-мухалъул чи вукӀанила гьав, ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз. Халифалъун ккаралдаса нахъе тӀаде бегараб хъулухъалъул захӀмалъиялъ, гьалъул бугеб ургъелалъ гьав чи хутӀун вукӀанила вакъварав чи. Къасиги къадги жиндир халкъалъул ургъелалъ. Цо сордоялъ лъадиялъ абулеб буго ГӀумарида, росасда: «ГӀумар, дила цо рахӀат гьабизе вачӀайила», – абун. АскӀов вегизе вачӀайила. ГӀумарица абулеб буго, жиндир заман гьечӀила гьелъие. Жив ургъалида вугила халкъалъул. Дуе, жий, цинги дуе дила мун, доба ахираталда алжаналдаги дир лъадилъун рикӀкӀине бокьун батани, сабру гьабейила. Гьанже гьав ГӀумарихъе вачӀунев вуго гьасул хӀалтӀухан, закаталда ва байтулмалалда тӀад тарав чи вачӀунев вуго гьасухъе: «Я муъминзабазул амир, цинги нилъер хӀукуматалъул гӀемераб бечелъи буго. Гьалда щиб гьабилеб, гьаб кин гьабилеб гьикъизе, данбазе асда. Цинги закаталъе кьолебги кьун буго, гьебги тӀубан буго киналго». ГӀумарица абулеб буго асда: «Гьедин батанила, гьаб исламалъул гӀелму цӀалулеллъун ругел чагӀи, гӀелму цӀалулаго цоги жоялде машгъул гьаричӀого рукӀине, машгъуллъичӀого рукӀине, гъозие гьечӀесе рукъ кье. ГьечӀес тӀад рекӀине цинги чу варани гьеб кье». Гъос абулеб буго: «Кьун буго эзие эб. Гьеб ишги тӀубан буго». Гьанже абулеб буго ГӀумарица гъов хӀалтӀухъанасда: «Гьедин батанани, нилъер хӀукуматалда ругел бусурбаби гурел чагӀазе кье, закатги, хутӀараб гъодинаб кумекги гъозие гьабе. Рукъ гьечӀезе рукъги кье, рекӀине гьечӀесе хӀайванги кье, рекӀине чу варани». Гъодин абураб мехалъ, гъов хӀалтӀухъанас абулеб буго: «Я муъминзабазул амир, гьезиеги кьун буго, гьелги тӀуран руго». ГӀажаиблъи гьабулеб буго ГӀумарица: «Гьедин батанани, нилъер цинги хилафат, нилъер халафат бахъун къватӀирехун ругел чагӀазе кьеха. Гьел тоге ресалда гьечӀого». Гъов хӀалтӀухъанас абулеб буго: «Я муъминзабазул амир, нижеца гьезиеги кьун буго, гьезулги иш тӀубан бугилан», – абун. Гьанже абулеб буго ГӀумарица: «Гьедин батанила, лъуре магӀарде щобдеги рахъайила нуж, щобдеги рахъун, ролъги гъолда релълъараб жоги гохӀазде щущайила нужеца, гӀодобе байила, къиямасеб къоялъ дол хӀанчӀаз абичӀого букӀине, нугӀлъи гьабичӀого букӀине, жал ГӀумар халифалъун вугеб мехалъ ракъун вукӀанилан», – абун. Гьезул абичӀого букӀине. Гьеле гьединаб гӀадлияв, ритӀухъав чи. ГӀемерал гъазаваталги гьаруна гъос, гӀемерал исламалъе ракьалги рахъана, шагьарал росабиги рахъана гъос, гъов цевехъан вугеб заманалъ. Гьанже цо нухалъ асул цо къоялъ ирга щвана Самаркъандалде. Гьав Къутайбатил. Асул рагъуе бугеб гьунаралъ, рагъуе асул бугеб лебаллъиялъ асда бажарана гӀадамазда ва Самаркъандалъул чагӀаздаго лъачӀого тохлъукьего гьавги гьасул кӀудияб гӀаскарги Самаркъанд шагьар бакьулъ ккана гьал. Гьоркьоса щибниги рагъги гьабичӀого. Гьанже гъодин гъоба бакьулъ гъол ккараб мехалъ, рихха-хочун лъугьарал халкъ цоял рокъоре лъутана, рокъор рахчун чӀана, гъозул цинги гъол диналъул ханчилагълъи гьабулел чагӀиха, гъозул диналъул церехъаби жидерго бакӀ тун мугӀрузе лъутун ана. ПалхӀасил, гьалъул кверщел азухъ ккана бусурбабазухъ. Гьагъадин рукӀана, дагь-дагьккун гӀадамалги къватӀире рахъана, жидее щибниги хӀинкъи-зарал гьечӀеб бихьараб мехалъ, цинги хӀатта жеги бусурбабазехун цоцазда гьоркьоб даран гьабун, гьагъадин рукӀана цо хасаб заманалъ. Цо пуланаб къоялъ бусурбанчиясдаги ва Самаркъандалъул чиясдаги гьоркьоб ккана дагӀба-рагӀи. ДагӀба-рагӀиги ккун, гьал хӀукму къотӀизе унел руго бусурбабазул къазиясухъе. ХӀукму къотӀизе. Гьанже хӀукму къотӀизеги рачӀун, хӀукму къотӀулеб буго къазияс, гьав бусурбанчи къезавулев вуго, дов Самаркъандалъул чи бергьизавулев вуго. ХӀукму гъодин къотӀана гъос. Гьанже гъолъул хабар тӀибитӀана киса-кибгоха Самаркъандалда, гъолъул хабар щвана дол кагьанатал абулел дол диналъул гъозул церехъабазухъагиха Самаркъандалъул. Гьанже гъоб хабар щвараб мехалъ, доз абулеб буго, яхӀ, гӀажаиблъи гьабун, гьаб бакӀалда ккараб цо хӀикматаб жо хал гьабила нилъеца. Къази вугила бусурбабазул, гъоз нилъер улкаги бахъун бугила. Амма дагӀба ккараб бакӀалда жидерго чиги къезавун нилъераб бергьизавулев вугила. Значит, гьазул цевехъан вукӀине кколила кутакалда гӀадилав ритӀухъав чи. Гьедин букӀинчӀого гьавги гьадин вукӀинзе рес гьечӀила абун, азар ракӀалде кколеб буго гьадинаб гӀарз кагъат битӀизе дов ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизихъеха. Кинаб кагъат? Азда лъалаан, бусурбабаз кинабгӀаги цо шагьар, росу, улка бахъизе кканани, гъолъул тартиб буго, тӀоцебесеб иргаялда гъоз ахӀизе ккола исламалде. Гьеб гьабичӀо бусурбабаз, КъутайбацӀ гьеб гьабичӀо. РачӀинчӀищ исламалде? Гъозда абула, нужеца лъикӀ буго, исламалде рачӀунги, нужего динги гьабун руго, амма нужеца нижее налог кьезе ккола, жизят кьезе ккола, налог. Гьебги абичӀо гъос. БачӀинехъа гъоз ахиралда гьабулеб хаврагъ, ахиралда гьабулеб тӀоцебеги гьабун, гьаз бахъана гъоб Самаркъанд. Гьанже гьедин бугелъул, гьел тӀасан гӀарз гьабун кагъат битӀулеб буго ас добе ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизихъ, азул цевехъанасухъе, исламалъул цевехъанасухъе. ГӀолохъанчи витӀулев вуго, доб мехалъ центр букӀана исламалъул Димишкъ, жакъасеб Дамаск. Дове унего гӀолохъанчи кагъатги босун. Гьанже дове Дамаскалде щвараб мехалъ, гӀолохъанчияс бицунеб хабар ккола гьаб. Жинда бихьанила цо кутакалда чӀухӀун къачӀараб цо мина, къима-къиматал ганчӀица рараб къедги бугоанила гъолъул. Гьанже жив аскӀове щвараб мехалъ, жаниве ине нуцӀихъан жаниве лъугьине бокьараб мехалъ, щивниги кинабги охранаги гурила дова вахъун чӀарав, лъицаниги щивниги гьукъулевги гьечӀила, тӀалабги гьабулев гьечӀила, цояв жаниве унев, цояв къватӀиве унев чиги вугила, щванила жив жаниве. Жаниве щвараб мехалъ, цоял ругила гӀодоре къулун, цоял ругила гъурал ракьалда нодо цун, ай, нилъеца абулеб рукугӀ-сужда абулеб, как балел ругила гӀадамал. ЦинтӀаго цинги тӀадеги рахун, киназго цадахъ банила как. Бицунеб буго гьав гӀолохъанчияс, гьав Самаркъандалъул гьав чияс. Гьанже как бан бахъараб мехалъ, жинца цӀеханила, гьаб гъоб мажгит букӀун буго Масжидул Умавия, жакъасеб доб ГӀиса рещтӀинев вугилан абулеб мажгитха, доб бугелъул кутакалда чӀухӀун къачӀараб мажгит, гъоб мажгит букӀун буго гъоб. Гьанже как бан бахъараб мехалъ, жинца цӀеханила гъо цоясда, нужер амир кив вугилан абун, цевехъанха. Гъос жинда абунила, ва дуда вихьичӀищ, ва дова как балев цеве вукӀарав чи вуго, нижер амир, дуца как бачӀищин абун, цӀехила гъос жинда. Жинца гьикъана гъосда как щиб жо кколеб. Велъанила гъо бусурбанчи, бичӀчӀанила гъосда гьав чи бусурбанчи гуревлъи. Гъос цӀеханила жинда, мун лъил диналъул чи? Жинцаги абунила, жив вуго Самаркъандалъул агьлуялъул диналъул чи. Нужер амирасул рукъ киб бугеб цӀеханила жинца гъосда. Жинда гъос бихьизабунила гьадаб пуланаб рукъ бугин, дове айин. Анила жив дове, аскӀове щвараб мехалъ, цо гӀадатияб гӀадамалдасан щибниги батӀалъи гьечӀеб рукъги бугила, рукъалда къватӀисан цинги гъоб хӀарч речӀчӀунеха, нилъер штукатурка гьабулев цо чиги вугила. Жив тӀадвуссанила векерун, гьав чияс жив махсарде ккун вугин абун, дов бусурбанчиги чӀезавун, нахъасаги довги чӀезавун, досда абунила, дуца щай дун махсаралде ккурав, киб буго нужер амирасул рукъ? Цадахъги вачӀун бусурбанчияс тӀадвуссун вачанила гьадабго бакӀалде, гьаб ккола асул рукъги, гьадав хӀалтӀулев чи ккола нижер амир. жив жаниве лъугьанила. АскӀой йикӀарасин гъой ГӀумарил чӀужу, жив тӀаде чияр-чи вихьараб мехалъ гъой лъутун анила гъоясан, рокъое анила гъой. Жинца абунила гъо ГӀумарида: «Дун вуго дида зулму гьабурав чи». «Кинаб зулму?» Бицана кинабго жо, гьадаб Къутайбатица жидер улка, жидер Самаркъанд бахъараб къагӀида. Гьеб мехалъ ГӀумарица цо гьитӀинаб кагъатги къватӀибе бахъун, кагъаталда цо кӀиго мухъ хъванила гъоба, тӀад печатги кьабунила, ма гьаб кагъат щвезабе нужехъ дова вугев нижер къазиясухъе. Гьес тӀубазе буго гьелъул иш. Ва жинда ракӀалде кканила, гьаниб хъвараб кӀиго мухъалъ, гьадуцинги кутакаб къуватаб гӀаскаралъул Къутайбати гьаб жоялъ щиб жо гьабила абун, гьебги ГӀумарида абизе кӀвечӀого, жив гъос кьураб кагъатги босун анила жидерго диналъул чагӀазухъе. Дозухъе кьунила кагъат. Гьанже дозги гъос кьураб кагъат къазиясухъе кьезе битӀун бугелъул, гъовги босун къазиясухъе анила гъо кагъатги босун. Кагъат цӀалараб мехалъ, къазияс абунила: «Нужер рахъалъан цо чиги вачӀине ккола гьаниве, суд гьабулеб буго гьанже». Цинги дов Къутайбатги ахӀулев вуго рагъул цевехъан, гӀаскаралъул цевехъан. Гъоги ахӀун, кӀиялго рахъун чӀезарун, гьикъулеб буго къазияс Къутайбатида. Гьас абулеб жо битӀараб бугищила? Дуца гьас абухъе, цинги доб сен исламалдеги ахӀичӀого, гьелда хадуб цинги исламалде рачӀинчӀонани, гъозаса магъалоги босичӀого, бачӀинехъего дуца гьаб ракь бахъанищин абун, бахъанила абулеб Къутайбатица. ВахӀа къазияс абулеб буго, хӀикмалъи гьабун, щайха дуца гьедин гьабураб, мун гьелде сунца вачарав? Къутайбатица абулеб буго, я гӀадлу битӀарав къази, нижеда гьанире щвезегӀанги, нижеца киса-кибего гьеб къагӀида хӀалбихьулеб букӀанила, цин исламалде ахӀун, цинги хадуб ислам босичӀунани магъало тӀалаб гьабун, цохӀониги бакӀалда гьабичӀила гьеб лъицаниги. Киса-кибего нижеца рагъ гьабун гурони, нижехъе кинабгӀаги я шагьар, я росу нижеца бахъичӀила. Гьанже гьанибги гьебго жо букӀинин абураб пикруялъ, цинги гьезулги нижерги биги гӀодобе тӀечӀого букӀине нижеца бачӀинехъего шагьар бакьулъеги лъун бахъанила гьаб Самаркъанд абулеб буго Къутайбатица. Гьанже гьикъулеб буго гъосда къазияс, батанани, значит, дуца мун мукӀурлъулев вугоха, гьас абулеб жо битӀараб букӀиналъе. Вугин абулеб буго Къутайбатица, дун мукӀурав вуго гьелъие. Къазияс хӀукму къотӀулеб буго, гьедин батанани, жакъа къоялъул бакъ тӀерхьилалде бусурбабаз Самаркъанд тезе ккола. Жакъа къоялъул бакъ тӀерхьилалде бусурбаби нахъе инзе ккола Самаркъандаласа. Гьанже гъо бусурбабазе гъодинаб хӀукму, жакъа нилъее гӀадин гурелъулха Аллагьасул закон, гъоз хӀукму гьабулеб буго Самаркъанд тезе. Цадахъ букӀаралъуб букӀарабги тун, цадахъ баччизе кӀвараб къайги бачун, тӀубараб бусурбабазул къапила, тӀубараб халкъ унеб буго Самаркъанд тун нахъе. Гьанже нахъе унелъул, гъобасинги цоял руччаби, цоял лъимал лъугьунел руго гӀодизе. Нахъе ритӀуге гьал чагӀи. Нилъеда гьадинал ритӀухъал гӀадамал кида рихьарал, гьеб киб букӀараб гьединаб жо? Гьал чагӀи нахъе ритӀуге абун лъималаз абулеб буго, руччабаз абулеб буго. Гьанже гьаб киналдаго гьоркьоса гьаб кагъат босун дове Димишкъалде ун вукӀарав гьадав гӀолохъанчияс тӀоцебе шагьадатги битӀун ислам босулеб буго. Гъосда хадуб цинги цо-цоккун, цо-цоккун гьал диналъул церехъабилъун рукӀарал чагӀазги тӀубараб Самаркъандалъ гьаб къоялъ гӀемерисеха цӀикӀкӀарасеб халкъалъ ислам босанила. Гьале, диналъул вацал, доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалъул доб магӀна, мисаллъун бачараб. Аллагьас гӀажаиблъи гьабулелаха, гьабулеб бугила гьел чагӀазда, жал рахсаздаги ран, алжаналъуре рачунел. Гьале гьадинал цинги мисалаз, гьале гьадинаб ритӀухълъиялъ, исламалъул рацӀцӀалъиялъ лъидал гьаб нилъер ислам щунго бугеб. Гьаб гъазаватги, гьаб рагъги, гьаб бакӀалда гьалъ бакӀго кколаро, гьитӀинаб бакӀ ккола гьаб гъазаватаз, рагъаз. Гьалъие цо мисаллъун букӀинеха, доб титар абула, татаралха доб Багъдад бахъизе рачӀараб мехалъ, доз Багъдад бахъана доб мехалъ, гамчӀида гамачӀ течӀого, гьаб къадалги щущазарун, кинабгӀаги бугощинаб жоги щущазабун, мажгитал батӀалъи гьечӀо, кинабго гӀодоб ракьалда тузабун букӀана гъоз Багъдад доб мехалъ, центр букӀараб исламалъул. Гъодин бахъараб Багъдад, гьанже Дида мухӀканго ракӀалда гьечӀо, кӀиго-лъабго сонидасан уже цо хасаб процент гьадал татараз ислам босун букӀана. Дол татарал ккола жакъа татарал ислам босун ругел чагӀи. Доз ислам босун букӀана. Ай, бусурбабаз тӀад бергьенлъи босарал чагӀаз ислам босана. ГӀаксалда букӀарани бичӀчӀулаанха. Доз исламаз, доз бергьенлъи босун бусурбабазда тӀад. Амма ислам босана гъоз, исламалъул берцинлъи бихьун. Гъозда жаниб рацӀцӀалъи бихьун, гъоз гӀадамал сунде ахӀулел, эбел-инсул жидерго букӀараб адаб, букӀинчӀеб адаб, гьаз гьабулеб адаб, цоцазда гьоркьоб бугеб гьуинлъи, гьаб кинабго бихьараб мехалъ, кӀиго-лъабго сонида жаниб гӀемераб проценталъ ислам босана татараз. Цинги гьединал мисалал гӀемер-гӀемерал руго, диналъул вацал. Цоги цо мисал бачизе, дов аварагасул заманада, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Хайбар доб хъалаги бахун, Хайбар букӀана гьа жугьутӀазул хъала. Гьанже дозухъан доб налог, жизият босизе аварагас витӀулев вуго Ибну РавахӀат абулев сахӀабияв, ГӀабдулла бин РавахӀат абулев сахӀабияв. Дозул, цинги доба кутакалда пихъ кьолеб, жакъа бицин буго, кутакалда чамасдак кьолеб бакӀ буго доб Хайбаралъул бакӀ. Къиматаб чамасдак бугона доба, доб пихъги борцизе, гъо кигӀан жо гъоз кьезе кколебали хӀисабги гьабизе витӀулев вуго дов ГӀабдулла бин РавахӀат абулев сахӀабияв. Гьанже дове щвараб мехалъ, жугьутӀал жугьутӀал ругелъулха, гъов тӀаде вачӀиналде, гъо жугьутӀаз жудаго руччабазул бугеб цинги меседги данде гьабун, бакӀарун, хӀадурун руго гъол гьав сахӀаби вачӀараб мехалъ, гъосие предлагать гьабизе ришват хӀисабалда. Дица нижеца дуе гьаб жо кьолеб буго, цинги гьебги босун мунахъе а, гьаб нижер кколеб жо босуге нижехъела абун абизеха гъосда. ВачӀунев вуго гьав тӀаде, абулеб гъосда, гьазда ракӀалда бугеб жо. Гьанже гъодин абураб мехалъ, гьав ГӀабдулла бин РавахӀица абулеб буго, Аллагьас гьагилаха, нуж жиндие рихарал ругила, болъоналдасанги, маймалукалдасанги, нуж ругила, цинги Бану Исраилазул гьадигӀанги аварагги чӀварал чагӀи ругила нуж, гьедигӀанги хӀакъ-инжитал чагӀи ругила нуж. Амма гьеб нужедехун бугеб жиндир рокьукълъиялъ, жакъа нужеца дида аскӀоб гьабураб гьаб ришватги кьун дун восизе ракӀалда букӀараб жоялъ, жинда бажаруларила нужедехун цинги мекъаб жо гьабизе. Нужеца кколеб дихъе закатги, магъалоги кьела, тӀадеги дица босиларо, абулев вуго ГӀабдулла бин РавахӀатица. Гьагъаб жо гъос абураб мехалъ, гьенекке жугьутӀаз абураб жо. Гъос абулеб буго: «Бигьаза къаматис самавату вал арду». Гьале гьадинаб ритӀухълъиялъ рахъун чӀарал ругила зобалги ракьалги, абулеб буго жугьутӀаз гьасда. Гьединаб мисал нилъее гӀемераб тун руго, кинабго мисалги гьаниб бицун рахъунарелъул, цо кин бугониги цо ахирисеги мисал бачун тела. Гьал умавиял абун гӀурусазги абула, амайядал абула гьазда, амайядал гьал гъозул чи, гъозул хаб власть бугеб мехалъ исламалъул. Цо пуланав къази вачӀунев вуго гъо бакӀалъул шагьаралъул имамасухъе. Жинца дила гьаб жиндир къазилъи, судьяха гьав, гьеб нахъе кьолеб бугила жинца. Щай нахъе кьолеб цӀехолеб гъосда, жиндир кканила гьадинаб жо. Жиндир метер суд гьабулеб къоялъ къаси жиндихъе рачӀанила, вачӀанила цо пуланав чи, рутӀаб, свежий чамасдакги босун, жиндие свежий чамасдак бокьулелъиги лъан, гъобги босун вачӀанила жиндихъе пуланав чи, дуе гьаб жо битӀараб бугин пуланав чияс. Жинда гъов пуланав чи ватанила метер суд гьабизе бугев чи. Гьанже къазияс гъодинаб жо къабул гьабилищха, къабул гьабизеги бегьуларелъул, гьав кӀиго гьоркьоб хӀукму къотӀулев чи вуго гьав, гьас абулеб жинца гьеб жо къабул гьабуларо, нахъе босе. Нахъе гъос гъобги босичӀо, гьанже нахъираб къоялъ суд гьабулеб мехалъ, асда гьадаб кӀиго дагӀбадулазул цояв лъалев вуго асда, гьаб жиндие чамасдак битӀарав чи вукӀин хадув. Ас гъоб битӀун бачӀараб чамасдак босун гьечӀо, босун гьечӀонаниги асда гьас бицунев вуго жиндирда халтанила жиндир ракӀ гьетӀулеб букӀин гьадаб жиндие чамасдак кьезе ракӀалда букӀарав чиясдехун. Гьединаб цинги хӀукму къотӀизе ккараб бакӀалда ракӀ цо рахъалде гьетӀулев чи къазилъун вукӀине бегьуларо, дун нахъе вахъе къазилъидаса абун вачӀун вуго гьав чи имамасухъе гӀарзалъ. Гьелеб жо буго, диналъул вацал, ислам. Гьеб жо жакъа нилъее цӀакъ гӀолеб гьечӀеб рахъ, ритӀухълъи, гӀадиллъи. Цинги бутӀаго жакъа гуребги гьеб кидаго букӀунги батила гьедин. ХӀадисалда аварагас абулеб бугелъулха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: Ал-къудату саласатун. ХӀукму къотӀулев, яги гьалъул абула дибирха, дибир вугила лъабго батӀияв, доб мехалъ хӀукму къотӀиги дибирасухъ букӀиндал. Цинги яги просто гьадинго хӀукму къотӀулев хӀаким, судья вугила лъабго батӀияв абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «ВахӀидун фил жаннати», цо вугила алжаналъув, кӀиго вугила жужахӀалъув абулеб буго аварагас. Дов алжаналъув вугев абунани вукӀине вугев, «Фаражулун гӀарафал хӀакъа факъада бигьи», гьев чи ккола жинда хӀакъаб жоги лъалеб букӀарав, гьелдалъун хӀукмуги къотӀарав, гьев алжаналъув вукӀине вуго. Цояв вугила абулеб буго аварагас, жужахӀалда вукӀине вуго кӀигоязул цояв. Жинда хӀукму къотӀулеб къагӀидаги лъачӀого, жинца хӀукму къотӀарав, гьевги вукӀинила жужахӀалъув. Цогиявги вугила, жинда хӀукму къотӀулеб къагӀидаги лъалев, амма лъалго мекъса къотӀарав, гьевги вукӀине вугила жужахӀалъув. Гьелъ гъукъ лъабго вугила къази, цо вукӀине вугила жужахӀалъув, цо алжаналъув, кӀиго жужахӀалъув вукӀине вугин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги гьаб батӀаго аварагас гьаниб къузатилан абунаниги, гьаб кинабгӀаги жиндихъ бетӀерлъи кодов вугев рокъосан байбихьун. КӀиго чӀужу ятани кӀиго, лъабго ятани лъабго чӀужуялда гьоркьоб гӀадиллъи цӀуниясда байбихьун, лъималазда гьоркьоб гӀадиллъи цӀуниясда байбихьун. Цинги пуланаб ишалъул начальник, жинде мутӀигӀав чи, имам, цинги жакъа заманалъул судьяби, кинса батананиги, цинги гьездеги щвей гьабулаб хӀадисалъ. Гьединлъидал, диналъул вацал, гӀезегӀан жо бицанин ккола къаси, Аллагьас бицаралда гӀамал гьабизе тӀоцебе диеги хадуб хутӀаразеги тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.